Tere tulemast meie kliimaseminarile, mis on teine numbriga. Aprillis oli esimene. Tervitan arvukat külaliste seltskonda siin ja neid sadu inimesi, kes internetis meid vaatavad. Ja otsustasin täna teha natukese laiema sissejuhatuse. See sissejuhatus on põhiliselt pühendatud usule ja lootusele. Mida rohkem ma olen kliima üle mõelnud arhitektina, siis teoreetilise ja praktiseeriva arhitektina, seda kaugemale olen ma jõudnud mõttega, et tegemist on usuküsimustega. Eelmine seminar oli pühendatud arvutamisele ja me nägime väga selgelt, kuidas lähenduste tuletiste tagajärjel on võimalik tõepoolest üht kui teist arvutada. Aga väljaspool seda hermeetilist mõtet, kuidas neid nähtusi arvutatakse, on peaaegu et võimatu ise veenduda teadmiste põhiselt, et see on nii. Järelikult jääb meil üle põhiliselt uskuda. Ja võib-olla, et need kliimaseminarid ongi sellepärast siin, et me katsume rääkida targemate inimestega, kes aitavad meid veenda või suunata sellel usuteel õiges suunas. Ent nüüd jääb usk, lootus, armastus, need kolm, aga suurim neist on poliitika. Katoliiklik inimene ei oleks piibliteksti ümber teinud sellepärast, et selleks on vaja olla vähemalt preester, teada piibli algkeelt, heebrea, kreeka ja rooma, siis ladina keelt, ja selle tulemusena interpreteerida piiblit. Aga protestantlikus ruumis võime me iga üks jumalaga vaielda, õiendada, nii palju kui kulub, ja seetõttu tegin ma selle piibliteksti ümber. See esimene pool, mis te seal näete, on siia kirjutamata, sest tõlge oli nii halb. AI ei ole seda veel teinud. Eelmine kord siis oli meil arvutuslik seminar. Mida me saame arvutada ja mida me usume seoses arvutustega? Ja professor Jarek Kurnitski esinemisest jäi mulle meelde selline tõsiasi, et direktiiv on vastu võetud ja üldiselt aknad tuleb teha hästi väikesed, et rohkem meile võimalusi jäetud ei ole. Ma julgen väita, et me peaksime, et see on vähe usutav, et me peaksime nagu lähemalt vaatama. Ja teised arvutusmeetodid olid juba palju põnevamad. Need andsid meile võimaluse näha maailma tema mitmekesisuses ja kirjususes. Täna on siis kliimaseminar, kus me oleme jõudnud poliitikale mõnevõrra lähemale, aga kahetsusväärselt peab ütlema, et Euroopa kontekstis see poliitiline maailm, mida me oleme siia püüdnud koondada, täna ei toiminud. Nii Andrus Ansip kui ka Juhan Parts ei saanud tulla ja mitmete teiste Euroopa mastaabis teadjate inimestega ei olnud võimalik nii kiiresti kokku leppida, nii et ma pakun välja, et proovime septembris-oktoobris teha siiski veel ühe seminari, kus me saaksime rääkida ka laiemast Euroopa, pan-euroopalisest poliitilisest käsitlusest, sest väga tihti jõuame me teadmiseni, et poliitika, mis Euroopast tuleb, jõuab läbi ametnike meieni ja on moondunud tundmatuseni. Ma räägiks täna natukse laiemast kandepinnast, mille taustale tegelikult need roheküsimused ja kliimamuutused projitseeruvad. Ja ma olen siin nagu aedaga täiesti nõus, et tegelikult tuleb alustada väikestest asjadest, mida üga üks meist ise saab ära teha. Ja siis vaadata juba palju kompleksemaid ja keerulisemaid nähtusi. Mitte alustada vastupidi, et me võtame suured eesmärgid, kirjutame need alla ja siis pärast hakkame mõtlema, millega see kõik lõpeb. Daniel Bell on üks esimesi üsna hästi selgelt nägev inimene tulevikku. 73. aastal kirjutas ta siis sellise raamatu postindustriaalse ühiskonna tulek ja ennustas seal ja oma teises artiklist 87. aastal ennustas väga täpselt tänast päeva, siis mis hakkab juhtuma pärast seda, kui on olemas arvutivõrgud, personaalarvuti ja internet. 2011. aastal avaldas Jeremy Rifkin ühe raamatu, kus ta võttis Daniel Belli ideed, nimetas Daniel Belli tehnoloogiarevolutsioonid ümber industriaalrevolutsiooniks ja pakkus neid välja sellise ühe loenguna.
see loeng on väga huvitav, need on internetist kätte saadavad, aga kui vaadata ära 4 või 5 loengut, siis selgub, et loeng on tegelikult üks, mida räägitakse ikka uuesti ja uuesti. Nüüd tähelepanuväärne on see, et Jeremy Rifkin oli see, kes andis nõu Angela Merkelile. Me näeme, et 2008 Gruusia sõda on juba täie hooga käimas, kui Merkel on võtnud vastu mõtte, et aatomielektrijaamad tuleb kinni panna ja Vene gaasi tuleb pumbata nii palju kui saab, kaasa arvatud uue Nord Streami kaudu. 2014, kui vallutati venelaste poolt Krim, ei juhtunud veel mitte midagi. Gaasi pumbati selle sama hooga. Nii et see industriaalrevolutsioonide maailm jõudis Euroopa poliitikasse väga lihtsustatud ja ütleme ka tänaseks päevaks tagantjärele tark olles väärastunud kujul. 2014. aastal olid need 3 tehnoloogiarevolutsiooni muutunud juba massitarbe kaubaks ja ekonomist kirjeldas siis väga täpselt 3. suurt lainet, the third great wave. Ja siin tõepoolest väga heas tabelis, mis ekonomist endaga kaasa tõi, me näeme väga selgelt, millised need tehnoloogiarevolutsioonid, millest Daniel Bell räägib, on olnud ja mis ekonomist vaatab siis, mis juhtub nüüd 14. aastal siis arvutivõrkudega, World Wide Webiga ja masinõppega, nii nagu see siia on kirja pandud. Märkusena võib siin kohal lisada, et kui me vaatame kõiki neid tabeleid, siis me näeme, et tööstusrevolutsiooni järgselt või industriaalrevolutsiooni järgselt tegelikult koguprodukti kasvamise kiirus väheneb. Mis tähendab seda, et uutele tööriistadele, uutele meetoditele üleminek võtab aega ja alles siis tehnoloogiarevolutsioonide vahelisel ajal tekib hüpe kogu majandusprodukti kasvamises. Nüüd aga tänaseks päevaks on sellest hetkest, kui ekonomisti artikkel nagu muutus selliseks laia tarbe kaubaks, on toimunud veel igasuguseid nähtusi, millest võib-olla siin kõige olulisemaks ma julgeksin nimetada 2017. aastal Large Language Model Google Transformerid, mis annavad võimaluse AI tekkeks, ja siis nüüd ka juba üsna hilised 22. aastal tulnud ChatGPT ja Midjourney Open Beta, mis siia maani töötab väga hästi ja tohutu kiirusega on levinud. Ja täna kahtlustatakse, et sellel aastal tuleb välja ka GPT-5. Mulle tundus isegi, et juba on seda reklaamitud, et ta on välja tulnud, aga teiste allikate põhjal tuleb ta aasta keskel, kuid me näeme, et see GPT-5 kasutab juba 17 miljardit sõna, mille järel on siis või mille tulemusena on treenitud neid arvutivõrke. Kusjuures, kui arvutivõrgud siiamaani AI-võrgud on jagunenud 2, siis ühelt poolt keele modelleerimiseks ja teiselt poolt kujutiste genereerimiseks, siis tänasel päeval on need 2 juba kokku sulanud. Ja see, minu arvates vaadanuna tehnoloogiarevolutsioone ka Arhitektide Liidu täiendkoolitus loengute sarjas 3 aastat tagasi, siis tuleviku kujutlades digitaalreaalsuse ajastu, need on meie kodulehel, Arhitektide Liidu kodulehel üleval, kõik võivad vaadata, siis seal ma kahtlesin, kas tööstust 4.0 on juba tekkinud, kuigi seda laialdaselt on reklaamitud. Siis nüüd ma üsna veendunult endale kinnitan vähemalt, et seoses AI tulekuga on 4. tehnoloogia revolutsioon vähemalt 25. aastal alanud. 4. tehnoloogia revolutsioon muudab meie maailma oluliselt. Ma arvan, et kõik need senised on ka seda teinud, kuid me üsna lühikese aja jooksul toimunud muudatused 3. tehnoloogiarevolutsioonis viitavad sellele, et ühe inimpõlve ajal tekivad nii suured muudatused, mis on revolutsioonilised. Aga alati on olnud selles usus ka kahtlejaid ja 2013. aastal siis Benedict Frey ja Michael Osborne tegid siis sellise ülevaate Ameerika Ühendriikide tööministeeriumi tulemustel ja jõudsid siis üsna huvitava tulemuseni. 47% USA's olevatest töödest või professioonidest on kadumise või muutumise riski all. Ja need on seal üldiselt ka vasakul pool näidatud.
Selle peale OECD hirmus ja tellis oma uurimuse, mis jõudis siis välja 2016. aastal, see tiitelleht on siin olemas, kõik, kes tahavad, võivad seda internetist vaadata, ja seal vaadati nüüd tööülesandeid, mitte nagu professioonipõhiselt, vaid vaadati ülesannete põhiselt. Ja selgub, et ei ole põhjust muretsemiseks. Tegelikult on ainult 9% nendest erialadest, mis ülesannete põhjal võiksid olla muutumises. Eestis oli see ka umbes 9, Austrias, kui ma, siin on, Austria on 12 ja Eesti, kui ma õieti mäletan, oli siis 9% ka selles uurimuses. Ja me võiksime rahulikult ingata, et mis ikka, ei olegi midagi juhtunud. Aga kui me vaatame 20. aastat, kui toimus suur pandeemia ühe võimsa musta luigena, siis me näeme, et 45% paberreklaamist ja 30% veebireklaamist on ära pühitud Eesti ajalehtede turult. See ei ole enam sugugi väike number. Siin me ei saa rääkida enam 9%, vaid siin on tegemist ikkagi mingite suuremate strateegiliste muudatustega. Ja kui me nüüd vaatame, kus need muudatused peidus on, siis näiteks Ameerika Ühendriikide reklaamitulud hüppeliselt suurenevad seoses sellega, et inimesed lähevad koju. Ja digitaalmaailma gigantid on selle reklaamituru endale võtnud. Ja nii tänase päevani Microsoft, Google, Facebook kõik müüvad oma reklaame ka Eestis. On hästi, kui nad selle tõlgivad eesti keelde. Halvemal juhtumil teevad seda juba masinad. Siin on ka hea näide sellest, kuidas tehnoloogia revolutsioon ikkagi võimust on võtnud kusagil 2013-2014, muide, mis langeb kokku sellega, kus Apple hakkas müüma oma personaalarvuteid ja iPhone ja need jõudsid teatavale platoole. Sellest hetkest on need aparaadid olemas, mille najal on võimalik siis tehnoloogia firmadel saavutada neid käibeid ja kapitalisatsiooni, mida kõrval oleval pildil me näeme. Ja 20. aastal siis päris uuemaid andmeid mulle ei ole kahjuks hetkel võtta. Seoses pandeemiaga on muidugi need numbrid muutunud kolossaalseks. Tegelikult siis Apple, Microsoft, Amazon ja Google on siis need, kes seda maailma praegu valitsevad. Nüüd aga seoses AI tulekuga, mida ma enne kord ka näitasin ja ei väsi seda uuesti kordamast, on välja ilmunud 23. aastal, siis aprillikuus, sisuliselt siis natukse aasta tagasi, uurimus Ed Feltenilt, kus ta siis vaatab, millised töökohad ja tööülesanded võiksid olla mõjutatud või ära kaotatud AI-de poolt. Ja selle matemaatikat ma ei valda, me pean seda kas uskuma või mitte uskuma, kuid see matemaatika on täiesti kättesaadav ja kõik, kes seda valdavad, võivad seda kontrollida. Kasutas ta siis 800 erinevat professiooni, jällegi Ameerika Ühendriikide tööametist ja vaatas, millised on need ametid, mis kõige rohkem oma 50 tööülesande kaudu võiksid olla mõjutatud. Me näeme, et siin on põhiliselt humanitaar ülikoolide õppejõud, kes esimese 20 hulgas ära kaovad. Ja siin võib-olla tasub tagasi pöörduda Juri Lotmani juurde, et kui keel on nii lihtne, nagu AI seda kasutab, ja kui nii lihtsalt nagu põhimõtteliselt AI-programmid koostavad neid küllalt keerulisi tekste ingliskeeles ja eesti keeles vähem keerulisi tekste, aga ka täiesti juba õieti, siis me võib-olla peaksime uuesti tagasi pöörduma Lotmani juurde, kes räägib suurtest semiosfäärilistest nähtustest, mis on keele all, mis on süntaksi all, mis on grammatika all ja mis on sõnavara all ja mis moodi need toimivad. Et see on võib-olla üks järgmisi ülesandeid, mida me ka Arhitektide liidu täiend koolitusloengutel võiksime vaadata, aga Arhitektide liitu kahtlemata huvitab see tabel, kus on siis tegemist nüüd pildigeneratiivsete maailmadega. Ja siin on tulemused palju kurvemad meie jaoks. Esimesena kaovad ära sisearhitektid, teisena arhitektid ja siis kõik ülejäänud kaasa arvatud siin vahepeal tsiviilinsenerid. Ja siingi me võiksime öelda, et pole hullu.
ei kao nad kusagile, küllap siin on liialdatud ja nii pea ei juhtu veel midagi. Aga üleeile sõitis minu tagaaia juurest mööda selline auto, mille peale, võib-olla te kõik ei näe, tugitooli taga oli kirjutatud OKKO. See on üks uus internetipõhine sisearhitektuuri ja sisekujunduse ja sisetööde firma, mis põhimõtteliselt digitaalse pildi järgi paneb teile kokku kõik selle, mida sisearhitektid tänase päevani teevad ja mida paljudki ettevõtted siis seda pakuvad neid mööblitooteid või sisekujundust nii nagu see on. Nii et tegelikult on see juba tulnud ja see ei ole mitte kusagil kaugel Ameerikas, vaid see on siin, meie juures ja hakkab seda maailma väga aktiivselt muutma. Nüüd kui me tuleme tagasi AI juurde, siis Midjourney, mis on nüüd vaevalt 2 aastat olnud, suudab teha pilte, ma julgen inetult, aga ausalt väita, et paremini kui keskpärane arhitekt või keskpärane sisearhitekt, rääkimata keskpärasest üliõpilasest. Kuid nendel pildidel, mida AI-d produtseerivad, ei ole mitte lihtsalt ilusad pildid, vaid seal saab ära nimetada kõik selle, mis seal on. Alates materjalidest, lõpetades toodetega, lõpetades pildi tegemise aparaadi fookusega ja fookuskaugustega. See on tehtud nüüd veebruarikuus ja mitte mingisugust takistust ei ole sisetööde puhul see väga kiiresti üle võtta, nii nagu seda Feltini arvutused näitavad. Kui me vaataksime seda maailma, mis kuni AI võidukäiguni on tulnud, siis võiksime me seda kirjeldada 6 sellise tunnusjoone abil. Ja need 6 tunnusjoont on empiiriliselt kavandatud nendest sellest materjalist, millest ma tuleviku kujutledes loengutes rääkisin. Esiteks on meid tabanud siis informatsiooniline ja autonoomne üleküllus. Informatsioon võib vabalt ennast muteerida, võib vabalt ennast korrutada ja on hiiglaslike numbritena igal pool meie ümber. Küsimuseks ei ole enam informatsiooni leidmine, vaid tõepärase informatsiooni välja selgitamine. Oluliseks selle informatsiooni tunnuseks on, mis on tõusnud alates modernistliku maailma allakäigust, on see, et see on põhiliselt visuaalselt laadi. Isegi siis, kui tegemist on tekstiga, vaatame me seda arvuti või telefoni ekraanilt. Teiseks, avaliku ja eraviisilise, samuti aga ka reaalsuse ja väljamõeldise, mis on väga tihedalt seotud, sulandumine. Ja arvutivõrgud, Facebook, Instagram ja kõik muud on kaasa toonud sellise atomaarse olukorra, kus on inimene ja maailm. Kooslused, sotsiaalsed kooslused või huvigrupid ei ole enam ruumipõhised, vaid nad on aja- ja arvutipõhised. Kolmandaks, irratsionaalse või müütilise võidukäik ratsionaalse mõtlemise ees. Seoses sotsiaalsete networkidega, siis sotsiaalsete võrgustikega ja internetis see online instant, siis vahetult kätte saadavalt levitatud maailm on palju võimsam ja sisu tihedam kui üks ratsionaalselt välja töötatud argument või teaduslik artikkel. Neljandaks, füüsilise maailma ja digitaalreaalsuse sulandumine on eelkõige siis Internet of Things, aga ka kõik sensorid, mis meie tänapäevases maailmas toimivad. Nii et hakkab kaduma see piir siis ideaalse või mõttelise ja materiaalse või kehalise vahel. Viiendaks, informatiivse, eksistentsiaalse ja fantastilise sulandumine. Inimese kõige realistlikumaks maailma tunnetamise viisiks on nägemine ja mitte lihtsalt nägemine, vaid ruumiline nägemine, siis biookulaarne nägemine. Me näeme maailma 2 erineva silmaga, natukse erineva nurga alt ja meie teadvus ehitab üles sellest ruumiliselt väga selgelt aru saadava tegelikkuse, mida me võiksime nimetada eksistentsiks. Tänasel päeval seoses informatsiooni uute aparaatide VR ja AR süsteemidega, aga ma kujutan ette, et peatselt ka optilisse närvi juhitava informatsiooniga on see sisuliselt kadunud. Ja sel hetkel, kui me võime välja lülitada inimese teadvusest mälu ja välja lülitada tema ümbritseva eksistentsiaalse ruumilise tegelikkusega, võime me selle inimese teadvusega teha mida iganes. Ja see on päris õudne. Kuuendaks,
teadvusliku ja digitaalse sulandumine, mis on sellega natukse seotud, nagu Neuralink või Ray Kurzweil, kes loodab ennast varsti üles laadida 29. ja 45. aasta vahel, siis täiuslikult üles laadida ennast arvutivõrkudesse. Tõsi, viimases intervjuus oli ta natukse neid asju nihutanud ja öelnud, et päris kõike me ei tea ja ei olnud enam nii veendunud kui 3 aastat tagasi. Nüüd, miks ma need 5 või 6 tunnust välja tõin, on see, et need annavad meile võimaluse näha, milliseks, kui me püüame lihtsustada või analüüsida, milliseks tänane maailm on muutunud. Ja kui me vaatame neid, siis need 4 tükki eelkõige tegelevad kujutisega või visuaaliga. Visuaalidel erinevalt tekstist ja sõnadest on aga oluliselt teissugune tähendusgeneratsioon. See, kuidas tähendused tekivad. Need tähendused tekivad läbi arhetüüpsete, läbi alateadvuslike ja läbi kultuuriliste tagapõhjade või päkkide kaudu, mis toob kaasa olukorra, kus kujutis ei pruugi sugugi tähendada seda, mida juhuslik autor selle kopeerides ja edasi laadides võib tähendada. Ja eelkõige suruvad ennast sinna sisse arhetüüpsed, Carl Gustav Jungi tähendus arhetüüpsed suured tervikud ja me saame rääkida teatavast meid ümbritsevast imagosfäärilisest seisundist, kus pidevalt meie ümber on kujutised ja me väga täpselt ei tea, millised need kujutised või millised need tähendused sealt kujutistest meieni jõuavad. Ja kui te näeksite lugeda, siis sinna selle vaasi peale on kirjutatud Tauros ja Europeia. Tuues kaasa ühe hoopis teissuguse maailma selle pildi juurde, mida me võiksime tavaliselt kaelus amforo kujul vaadelda. Ja teiseks need 3 alumist tunnusjoont näitavad meile teaduse seisundit. Ja sellel teadusel on üks omapärane iseloomu joon, et inimene tänavalt väga täpselt ei tea, mis hakkab juhtuma. Ja nagu öeldud, siin meie eluja jooksul on juhtunud fantastilisi tehnoloogia saavutusi, mida teadus on endaga kaasa toonud. Ja nii me võiksime selle maailma hetkel praegu jagada nagu siis ühelt poolt imagosfääriliseks seisundiks, kus kujutised on selle võimu haaranud ja teise poolt siis teaduse, kõrgteaduse, väga, väga täpselt töötava teaduse maailmaks, mis ühtlasi teise poolt toob sellele suurele inimkonnale, kes ei usu enam teadusesse, toob endaga kaasa sellise teadmatuse seisundi. Ka mõned päevad tagasi Erik Emerson Schmidt kirjeldas, kes on, nagu te siit ülevalt saate lugeda, Google'i pikaajaline juht, kirjeldas neid uusi nähtusi, mis on tulemas. Ja ta pakkus välja, et neid on 3. Ühelt poolt siis nagu prompti maailm või see aken, kuhu me saame trükkida selle, mis juhtuma hakkab, siis AI-de poolt rakendatavad agendid ja lõpuks tekst, mida on võimalik kohe tõlkida tegevuseks. Ja ma siin liigun juba teadmiste piiril, kus ma enam väga täpselt ei tea, millest ma räägin, aga ma ütleks selle siiski välja. Mida ta kirjeldas siis context window all? Et kui me siiamaani saame prompti kirjutada AI-le suhteliselt lühidalt, peatselt saame kirjutada juba pikemalt, siis väga kiiresti tuleb ette olukord, kus prompti pikkus on infinite. Siis lõpmatu, nagu ta ütleb. Mis tähendab seda, et iga uut teksti, mida AI produtseerib, saab uuesti sisse sööta ja uuesti reflekteerida või siis kasutada erinevaid loogikavõtteid või sülogistikat või meetodeid, teadusliku töö meetodeid, mis siis võimendavad selle AI võimet seda teksti genereerida. Ja ta ütleb, et 5 aasta pärast me võime selliseid generatsioone läbi viia 1000, siis sekundite jooksul. Teiseks väga huvitavaks nähtuseks on siis agendid, millele ma ei ole enne tähelepanu pööranud ja ei ole minu teaduseni jõudnud, kuid AI-des põhimõtteliselt on siis AI enda sees või sellele rakendatuna võimalik rakendada teatavaid valmiskomplekse, teatavaid softe või teatavaid valmiskomplekse, mis kasutavad teatud ülesannete tegemiseks teatud meetodeid. Ja nüüd need agendid just kui toimivad selliste eraldi seisvate, ma ütleksin siin väikeste semiosfääridena, kui me tuleks Lotmani juurde tagasi. Selles tohutus AI ookeanis, mis siis aktiivselt interneti võrkudes omavahel töötab. Ja
Google'i pikaajaline juht arvab, et ühel hetkel hakkavad need agendid omavahel rääkima. Siis hakkavad suhtlema omavahel, kuna neid on miljoneid, sest miljonid kasutajad loovad miljoneid erinevaid agente või kasutavad erinevaid agente. Ja sellel hetkel, nagu ta ütleb, kui agendid hakkavad tööle ja loovad oma keele, millest inimene enam aru ei saa, siis on aeg tõmmata see arvutivõrk seinast välja. Ja kolmandaks siis text to action, ehk siis ei ole vaja enam, laiatarbe kaubana ei ole vaja enam kodeerimist õppeda, koode kirjutavad AI, me lihtsalt seletame neile, mida on vaja teha ja meile ehitatakse vastav tarkvara valmis, mida siis võib ka rakendada simulatsioonisüsteemides. Nii nagu Ray Kurzweil ütles, et kui nad tegid Moderna vaktsiini, siis nad võtsid kõik ribonukleid, happe tükid ja vaatasid neid kõiki, mitte ei katsetanud osalisi nendest, vaid vaatasid neid kõiki ja simuleerisid inimorganismi najal. Kõike, mida on võimalik simuleerida, kõike on võimalik ka võrrelda tema jutu järgi. Me kas usume või ei usu seda. Ja Erik ütleb siis, et 5 aasta pärast või varem on see muutus sündinud. Ja mul on ka selline väikene arvamus, miks see muutus on, noh, näiteks erinevatel elualadel väga oluline. Kujutage ette, et me teame kõike 350 000 sumeri savi tahvlit, mis on Briti muuseumis praegu lugemata. Või 150 000 eestikeelset teksti, mis on üles kirjutatud rahvalaulude ja muude vanasõnade ja lugudena meie muuseumis, kui see on kõik ühe korraga teada. See muudab oluliselt kõiki neid teadmisi, mida me täna rakendame. Ja arhitektuuri ajalugu, mida ma olen siin pikka aega lugenud, tegelikult muutub ka. Ja kõik see, mida arhitektuuri ajaloos on õpetatud, võib osutuda teissuguseks kui tegelikus. Mis mind hämastas selle ettekande juures oli see, et ta ütles, et open source on kasutamatu. Open source tarkvarad on need, mida saab läbi AI võimendada ja seda võimendavad kõik need, keda me ei tahaks, et nad seda teevad. Ja siis, kui me vaatame siin siis, mis moodi see maailm on arenenud, ühelt poolt siis need vahendid, telefonid ja päädid, teiselt poolt sotsiaalsed võrgustikud, siis see on see tänapäeva maailm, kus levivad sellised arhetüüpsed pildid, nagu näiteks Minotaurus, QAnoni šamaan, keda produtseerivad siis kõik need tehnoloogiafirmad üle laia maailma ja kes on palju täpsem, tõelisem ja tegelikum kui kõik muud jutud, mida me siia juurde räägime. Ja see, ma tulen tagasi veel kord selle juurde, et kava äläga lamenti lüüa, Eesti teaduse rahastamine on viltu. Ma vaatasin, kas viimane teadusaruanne on tulnud, aga ei ole, me peame leppima 2022. aasta andmetega ja näeme seal, et see valdkond, kus sisu genereeritakse, mis on humanitaaria kunstid, ja see valdkond, kus see sisu paisatakse üle maailma, ehk tehnika ja tehnoloogia, on häbiväärselt väikeselt Eesti avalikus rahas esindatud. Aga kui me vaatame siin järeldoktori stardi või rühmagrante, siis me näeme, et loodusteadused on need, kuhu kõik see raha läheb ja isegi veerandiku ei tule sellesse valdkonda, mis tegelikult määrab seda, mis moodi maailm praegu areneb. Ja lisaks nüüd rohepöörde valgusest tulen ma oma esitluse lõpu juurde, on meid tabanud mitmed mustad luiged, et mitte öelda mustad horisondid, mida me ei tea ja ei ole osanud ette näha või ei ole osanud piisavalt hästi ette näha, nii nagu Ukraina sõda. COVID võttis umbes 7 miljonit inimest ja Ukraina sõda praegu kahtlustatakse, et on võtnud umbes 1 miljon inimest. See muidugi maailma mastaabis küüniliselt öeldes ei ole väga palju, aga Ukraina sõda meenutab juba väga selgelt 4. maailmasõda, kus osalevad juba mitte ainult 2 riiki, vaid nende riikide taha koondunud juba suuremad blokid, millel on ideoloogilised ja väärtushinnangulised vastuolud, mida ei ole võimalik väga, väga lihtsalt lahendada. Ja see võib-olla olekski üks viimaseid slaide mul, et usu, kui me püüame seda usku nüüd ratsionaalselt käsitleda, mis meil on kliimanähtuste vaatamiseks, siis ma ütleksin, et nii kaua, kuni kestab Ukraina sõda, nii kaua, kuni Hiina toetab Venemaad, ei ole tegelikult mingit mõtet meil
kliimamuutustest rääkida. Siin on näha, kus saastatakse maailma absoluutväärtustes kõige suuremal kujul. Ja kui me siia lisame minu poolt kontrollimata fakti, aga NATO kindralstaabi poolt välja öelduna, siis Hiina valdab hetkeks või on omandanud mõjuvõimu 75-80% rohepöördeks vajalike materjaliide üle. See tähendab seda, et mida rohkem me rohepöördesse investeerime, seda suuremaks läheb hetkel ka Hiina saastamine. Ja kui me siia toome kaasa olukorra, kus Hiina sisuliselt üle võtnud Vene majanduse suuremad majandus nagu autotööstuse ja tarbekaupade tootmise, siis ja osaliselt sellega üle viinud, siis ei ole mitte mingisugust põhjust kahtlustada, et nii Hiina kui Venemaa ei saasta seda maailma nii kaua kui võimalik. Ja sellepärast ma arvan, et alustada ei tule nendest suurtest muudatustest ja direktiividest, vaid alustada tuleb sellest, et meil on lennujaamast jalgratta tee kesklinna ja et see töötab. Ja et me oma prügi ei viska metsa alla, vaid korjame korralikult kokku ja paneme sinna, kuhu on vaja. Ja elu läheb palju kiiremini, palju paremaks. Nii et meie kliimaseminarid on siis sattunud väga halba olukorda. Kliimamuutused, vähemalt lühiajalises perspektiivis on ilm nähtavalt kiirenenud. Indias on juba kolmandat päeva 50 kraadi. Tänu tähisintellektile on saabunud neljas tehnoloogiarevolutsioon, millel ei ole enam seotud moraalseid peatuspunkte ega takistusi, ei ole kedagi, kes selle stepsli seinast välja tõmbab. Liberaalsete demokraatiate arv, nagu me siin näeme, on alates 2000. aastast järjest vähenenud. Ja sotsiaalmajanduslikud mustad luiged juba kaks viimase nelja aasta jooksul on inimkonda tabanud. Et see on see laiem kontekst, millelt me peaksime vaatama, mis Eestis toimub. Ja ma tahaks näha neid ametnike ja poliitikud, kes reageerivad sellele. Ametnike muidugi mitte, sellepärast, et ametniku me ei saa lahti lasta, ametnik ei vastuta millegi eest ja tihti peale ei ole ametnik haritud, vähemalt nii palju, kui me arhitektuurivaldkonnas seda oleme lähedalt näinud. Ja lähme siit edasi. Ma küsimustel ei vasta, sellepärast, et küsimused jäävad paneeli. Paneeli me peame lõpetama kella 5 arhitektide liidu palvel, aga ega ma ei oskagi vastata. See oli selline propaganda sissejuhatus tausta loomiseks. Kalle, ma ka meie esinejaid ei tutvusta, Peep Vassiljev, Tarmo Soomere, Kalle Vellevo, kõik on tuntud inimesed ja ainult juhatan nad sisse. Aitäh!